Les hablaremos un poco sobre la metodología de cascada. Esta metodología consiste y se dice que es un modelo lineal de diseño de software, que emplea un proceso de diseño secuencial donde el desarrollo influye secuencialmente, desde el punto de inicio hasta el punto final, con varias etapas diferentes. En esta metodología se tuvieron que planear muchas cosas para que la fiesta virtual se llevara a cabo. En esta metodología también se llevaron a cabo varias fases. La primera fase es sobre capturas y análisis de requisitos. En esta fase se llevó a cabo la planeación de una fiesta de nuestro grupo de quinto B. Esta planeación consistió en que planeábamos qué comidas iba a haber en la fiesta, qué bebidas iba a haber, qué vestuarios íbamos a ponernos para estar en la fiesta, qué actividades de juegos íbamos a realizar para convivir entre todos y qué hora y qué día la íbamos a realizar y la íbamos a llevar a cabo. En esta etapa lo que se hace es que se define bien lo que se quiere hacer, en este caso una fiesta. Lo que hicimos fue definir bien la temática, la comida, qué día iba a ser, en qué horario, y todo eso se tiene que quedar ya bien definido durante esta etapa. Esta siguiente etapa se llama implementación y prueba. Básicamente lo que se hace aquí es que todos los elementos que se acordaron en la etapa anterior se comienzan a llevar a cabo. En el caso de la elaboración de un software, lo que se hace es que estos elementos se codifican para que sean leíbles ante la computadora. En nuestro caso, que es la planeación de una fiesta, lo que optamos por hacer fue que los elementos que se pudieran programar y diseñar desde antes se hicieron. Por ejemplo, el Kahoot era parte de la actividad que haríamos durante la fiesta virtual. Entonces, un equipo de salón se encargó de diseñarla y programarla para utilizarla el día de la fiesta. El resto de aspectos, que son la comida, el internet, el disfraz, etc., lo que optamos por hacer fue una fiesta de prueba. Entonces, para esto se organizó una fecha y una hora que se utilizaría como una fiesta. Entonces, esto nos permitió que los participantes que pudieran entrar identificaran cuáles son las fallas que cada uno tenía. Por ejemplo, algunos no pudieron entrar por falta de internet, otros entraron pero no tenían comida o no tenían disfraz o no tenían ninguna de las dos. Entonces, esto nos permitió identificarlas y que cada uno individualmente pudiera corregirlas para el día de la fiesta oficial. Hola, soy David Aaron Calcisip y les voy a explicar la fase 4 de metodología de cascada, la cual trata de integración y prueba, o también conocida como verificación, la cual busca verificar que cada uno de los componentes cumplan los requisitos necesitados. En nuestro tema de fiesta virtual, busca verificar que cada uno de los integrantes cuenten con medios de conexión e internet para el día de la fiesta y de igual manera tengan recursos necesarios para cumplir con la temática de fantasmas. Hola, mi nombre es Dahana y yo te voy a hablar sobre la quinta fase de la metodología de cascada, que es básicamente la última. En esta simplemente se da a desarrollar todo lo planeado anteriormente en las fases anteriores y se observa a que lleve un buen desarrollo en lo que queremos hacer. Y haciendo énfasis en la fiesta que hicimos, los invitados comenzaron a llegar, a entrar a la videollamada con sus respectivos disfraces. Algunos de ellos fueron muy creativos, agregando accesorios como sombreros, gorros, gafas de sol, algunos bigotes o algo alusivo que lo caracterizaba a ellos mismos. La comida fue libre, entonces cada quien pudo disfrutar sus alimentos que tenían en ese momento. También algunos de ellos pudieron hacerle unos hoyitos en la parte de los ojos para que pudieran tener mayor visibilidad, pero algunos de ellos no, porque pues tenían problemas con ello
su mamá los regañaría, entonces no lo hicieron. Empezaron a poner música y algunos videos como para entrar en ambiente, y después uno de nuestros compañeros compartió un link para un Kahoot y responder algunas encuestas de unas preguntas sobre cultura general, y pues fue básicamente eso, hablaban y compartían experiencias, y obviamente no fue el mismo impacto de una fiesta física presencial a una fiesta online. No se disfruta como una normal, pero pues es lo que hay, y esperamos volver a clases para disfrutar